Nasıl ısıracağım böyle var ya? Ateş gibisi var mı? Mis mis. Evet vallahi iyi geldi. Bir de hava sanki biraz serindi. Odunsuz olmasın aşk. Sarılalım Ateşimiz ya. Odun sönmesin. istemiyorum ya. Oo. Sıcacık böyle vallahi bak. Çok yaşa. Ay sen de gör canım. Ay niye böyle oldu be? Alerji mi acaba? Ne? Alerji mi? Mesut ne olur söyleme. Oy Allah vallahi asabım bozuk rica ediyorum ne olur. Gördük senin derdini gördük. Çekeyim bir hastaneye böyle serum falan versinler mi? Nasıl yapalım? Yok istemem. Eve giderim ben kendime bir bitki çayı ıhlamur falan. Ha. Bizim Gazze'de de vardı o çaylardan. Sedef yapıp duruyor. Onu otlu çöpte bir şeyler karıştırıyor böyle. Of. Güzel oluyor mu diyorsun? Ay açma ya açma. Üşüyorum ben açma. Yok ya, fazla ateşin yok ya. Ya var benim böyle içim bir şey oluyor böyle. Al değiştir şunu değiştir. Bir daha bak bakayım. İşte sıcak. Yok. Ya o saate kadar toparlanmam lazım benim. Of. İyi bakalım, kolay gelsin size. Oh, ne biçim hayat be. İyi geldi mi? Sinem, of gençliğim gitti, bu dersler hala bitmedi. Biter Abuzer biter. Sağ olasın, senin çok yardımın oldu. Yani illa birini motive etmesi gerekiyor. Abo, Sinem sen çok hastasın, bu böyle geçmez, yat dinlen. Ay fırsatım olmuyor, iyice yoruldum. Bir yandan okul, bir yandan çocuk bakma işi. İyi değilim Abuzer, gittikçe de kötüleşiyorum. Biraz dinlenirsem geçer ama bu gidişle dinlenebileceğimi hiç sanmıyorum. İyice kötüleştim Abuzer, ayakta duracak halim. Beni onlar arar konuşur. Liberto, ay, te tengo que contar una cosa. He cambiado de opinión. Ya no vamos a ir. Te agradezco que seas tan detallista. Dame un besito. Ay, perdona. Menos mal que no te he llenado de babas. No, pero poco ha faltado. De todas formas, ¿tú crees que estás en condiciones de salir de viaje? Estoy perfectamente. Estoy como una rosa. ¡Ah! ¿Este o este? El más largo. Ay, por favor, que estamos hablando de vestidos de cóctel, lo de rezar el rosario. Bueno, pues ponte el que quieras. Ay, Casilda, ¿dónde se habrá metido esa criatura del Averno? ¡¡Casilda! Pero no te había dicho yo que tenías que ayudarme a preparar el viaje. Madre mía. ¿El mío? Yo no estoy resfriada. Ay. ¿Del señor entonces? Y no haciendo esas infusiones que solo saben a verdín. Como digas que Dios me ha castigado, voy a cometer una barbaridad. Ay, que Liberto me dura hasta el cardado. Ay. Çekin tertip, dokunma tuşlara. İkiniz de çetleşmeyin artık tertip yeter. Çok yaşa. Çok yaşa direkt. Siz de görün ama çıkın artık şu internetten. Telefonu çok meşgul ediyorsunuz. Müşteriler ararsa ne olacak? Yeter Halis bırakın kavga etmeyi. Davut Usta gelince ikinizi de... Çok yaşa Dilek. Sen karışma hadi. Günaydın Davut Usta. Günaydın. Ben de söyledim ama dinletemedim Davut Usta. Çok yaşa kızım. Çok yaşa. Çok yaşa kızım. Ne o, hasta mı oluyorsun? Çok yaşa Dilek. Çok fena üşütmüş Türkan teyze. Hapşırıyor, öksürüyor. İzin verir misin Halis'cim, hastamız kendi anlatsın? Evet tertip bırak ben anlatayım. Kaç hastamız var Gül? 6 kişi var abla. Özür dilerim. 4'ten sonraya yazdım. Üşüttün mü sen? Hem de nasıl Türkan abla. Şifayı kaptık çoluk çocuk. Allah'ın günü temizlik yaptırıyor Sabri Bey. Gir kızım. Türkan Hanım teyzeniz boğazınıza bakacak. Korkacak bir şey yok. Şişti ikisinin de boğazı. Davul gibi. Ah anam ah, öldük. Allah'ından bulsun inşallah. Aman da bakayım, temizlik mi yaptınız siz? Dava edeceğiz bu domuzu Avrupa'ya. Avrupa'ya değil de şimdi ben kavga edeceğim onunla. Bu ne artık canım? İnsanları hasta edene kadar temizlik. İyi günler. İyi günler. Merhaba nasılsınız? Merhaba. Gezmeye mi? Nasılsın doktor?
Görüşemiyoruz epeydir. Gel bir öpeyim. Aman öpme. Üşütmüşüm sana da geçmesin. Geçmiş olsun. Hadi gel sen de bizimle Boğaz'a gidiyoruz. Teşekkür ederim. Başka zaman hastalarım bekliyor. Çok yaşa. Kızım geldi Sevim. Ay bir yaşıma daha girdim kız. Doktorlar da hasta mı olurmuş? Hadi bye bye. Rika bajo parole. Chiquita, da tavcım tasar. Kim havadın? Erkeğin planı aşka bela. Het kan eventjes. Wat je ook gaat zeggen, gaan Ինչի՞դ վրա ես բերանդ բացել։ Հələ մի հատ էս հարցին ուրիշ կողմից նայի։ Եթե հոբարդ մի օր ավել մնա շորերը դեր վառելու, մի օր ավել կահույքներ վառել։ Ո՞վ։ Ինչ եղել ես, որտե՞ղ ես գալու։ Անես, դաներ լիֆտը փճացել էր, ոտով էլա դորմա շունչս փճեգ։ Հտկանել օղորտ։ Hayır. Laf. Հա նանի ինչ ասած ընկեր Եսայանը գալիս են։ Hayır sağ olsun ben. Նանի ես քեզ կարող Asa. ես քեզ ուզում եմ ասեմ որ Bak. նանի ես քո հանդեպ Şeyini zaman sayır mı aksa? առողջություն Apres. Nանի ես ուզում եմ ասեմ որ Ay. Max. Neresi? Genau. Lavatsam. Ay. բնելու բաց Bak bunlar senin için. Öldüğümde başka bir dünyaya mı geldim yoksa? Gel, bir sarılayım sana. Yok dur yaklaşma. Gel, içimden geliyor. Ay yok saçmalama canım olur mu hiç? Dur sakın yaklaşma. Gel. Aa, deli misin yapma. Ne yapıyorsun sen? Toparladım ben. Dinlenmek iyi geldi. Gayet iyiyim ben. Du bist zu spät. Nur ein paar Sekunden. Alles okay? Ich werde krank. Du hast nur genießt. Wenn man niest, dann wird man krank. Ich will hier weg. Zeit für deine Behandlung. Behandlungsraum 2 ist frei? Ja. Wenn du die Minute zu Ende gezählt hast, kannst du die Augenbinde einfach abnehmen. Das gibt's doch nicht. Sie ist hier. Susi, pass. Wo ist Dr. Emayan? Günaydın. Günaydın. Alsana. Bu ne? Börek yaptım gece. Yolda yeriz. Eline sağlık. Öğlen yeriz. Benimle yaşa. Çok yaşa Feride. Hep birlikte. Çok yaşa. Sen de gör. Hala kendine gelemedin Feride.
Tabii araba. Buyurun. Nuriye Hanım. Evet, benim ne vardı oğlum? Siz köyün ebesiymişsiniz. Doğumunu siz yaptırmışsınız galiba. Çok yaşa yavrum. 30 yıldır bu köyde ebelik yaptım. Çoğunu doğup durmuşum. Czy pan nie widzi, co się dzieje? Co? Kicham. Zauważyłem. A jak przyszłam do pracy, to nie kichałam. To idź. Idź do lekarza. Pan zaraża. Ty. Kalina. Niech pan zobaczy, jak pan wygląda. Rzeczywiście się trochę spociłem. Co, może by kaloryfery przykręcić. Tu jest normalna temperatura, tylko pan jest chory. Co, Kalina, może wyślesz mnie na emeryturę? Nie. Na zwolnienie lekarskie i dzwonię po lekarza.